ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯣꯔꯣꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯕꯁꯟꯇꯤ ꯀꯥꯡꯖꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯟꯕ ꯌꯨꯝ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯁꯟꯇꯤ ꯀꯥꯡꯖꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯊꯣꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯩꯅꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯣꯟꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯗꯨꯀꯥꯟꯒꯨꯝꯕ ꯐꯝꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯈꯔ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯟꯕ ꯌꯨꯝꯒ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯄꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯏꯁꯨꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯛꯑꯗꯅ꯫ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯅꯨꯄꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯅꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯃꯩ ꯌꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯅꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯃꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯨꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯌꯣꯄꯥꯛꯇꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯄꯥꯛꯇꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯌꯣꯠꯇꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯀꯣꯏꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯂꯞ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯟꯅꯆꯤꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯧꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯒ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ, ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯟꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯟꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯪ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯂꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ꯫ ꯑꯗꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯃꯄꯨꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ, ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣꯗ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ
yum holaklaga kona thangdane swaiji mi leiba ngamdabagi loina chena khrabra haibasu nupi nang su wakaldo yai he matai manau ani do wari sana sana thabak to tawrakpana ngahaki matong tombi di sak thongnabagi damakta changkhirami thoibadi makhatana ingkholado suduna lehorami asam numit kharani maso hauzen khirami chayol amake matongdari numito nongso mangli aduga atia duso amuba lechilna khumjen khidura malem leimai ase pumam hek mamba haibada oiki nong manglaga chudi churaktabaduda tombi na haije nupa nongse suge hairaga koksu tharaklo churoi hairaga na mangdrasu toke haidi lambi se loina mamkrine nupe mahausa gi khuchemni nangna ina thingba yaba nati ado hayengdi agi yumdudone chatlusi imado masagamdi haira ido nupa ai rizatpado yauraroigi nangoina chatluro yumse thadauklamba nungaiteba phare ai oina chatlurage adudi asamna haina khebage matong ina nonganbaga thoibado makoina hana leiramba mafam aduda chatkirami mapuroibana hek chatkibaga tombiso imonge thabak ingkhang singado sachat loishilamlaga ingkholda hauriba mana masing mayam ado isingbu chaibo makhongbu sombo amuk toiba chenjenduna hotna jarami asamna nungthilgi matam so amuk loirakladuna somdasu thoibado mapa mama anigi manakta yauraklami aduga somdasu tombido numit na leiringai numidangi sizinanaba isingsing ado chokchiluduna sak thongnanaba ensang ado semduna thamjarami ngehaki matong numit so tarakli tombi sakhomda changlaktuna chak thongli tomina chak thonglingai tanja aduda khanghaudana nupi amagi khonjalda nason pikna wangang bagi khonjal amakhak magi nakongna taraklami madu tabada tombi masado soilawi aduga yena khalu khada mi leibra haina chungnaba safauri nahan khaide mapuroiba leibanina masada akiba kaya faukhidabani adubu ngasidi mahak masado kithik kirum su tawraklami pomnamak oiduna so tombi chak thongbado sasat loishilaga chanaba tawrami mahak phana kirabasu phathaba ngambagi thaunado adumna yaurami tombi chak saba hauregi khane chak sakhom ado sat hulakpaga son thangnaba khonjal da kaurei tombi do hukke tawramba chak ado chaplepi aduga magi nakya takana leibage haina ku yinging lei adubu kanamta leibadi uramdi tombina matomta khalle kainu ngasi sibo ai kise wakhalna oiraba sala wakal ado khalengai amuka so khonjal amana hairei chao chao nabup thanda chao handa muke wahi simadi mayak sengna tasengna hairaklammi matam aduda tombido masada pakhat poi lakpoi manakta leiriba sak pukham ado laktana inglaga hangi kanano haibane hangjaba khakni adubo kanamtana pakhumde pirakti tombi masado tasengni yamda akiba phaurakli aduna kabli tawrakli hausipu mahakna ki haiduna yumududagi chenthoraklaga kanagi mayumdano chelugadaba mafam aduda tariba yumsing adudi aduki matik lapne yum amadagi amada satpa matamda lairak macha amamamdei fauraga chetlibani aduna tombido sakhomdagi chenthoraklaga makhoigi kada oina chensinduna phamungduda kakhatlaga masado phaijupna khumjalami aduba tasengna yauna tamnaraklabada kanana thingba ngamluni mana hipliba phamungdugi mapa chapsana mapa lomdagi nupi amagi khonjalda hairaklami tombi thonghango hairakliba khonjal adu tabla tombi masada cheng khaibaguna thak nikna tomina tasinduna leirami tombina tumina lekhiba aduda amuksu hairei tombi nang thongse hango haiba yadrabanina ichanglak ko tombi do hantakti khanglaw lawduna hairei nang kanano nang aigi imung sida changlakano ayamna ki matam aduda nupi adugi khonjalda khakna dongei tombi masada kuplamba phaijupto sat haidolaka makot ani changduna magi nakung adu mensunami aduna tombi ngahaktang di tumbina lukthaduna leiruri mikup kharagi matung tombi mamai ado tapna no khalaktuna mala leiriba ka adugi akoibado koyengyang lai asomna numitumadi tombi do yamna wana ahingdo loikhiba ngaizaki
Mathangi numitani nong ngalaklabanina Tombido mapanda thorakli. Aduga mangonda sofamlaga mathanta wahang hangjay. Kaino aina tawribasibo? Manglo taibangla. Khangdri. Aduga ngarang aina takiba nupidugi khonjalduna kanagi. Asamna Tombido mangol ajuda famlaga wakhaldo maon khalami. Ngihaki matung Mapuroiba thoibado mayumda halai. Adubu mada mayum yaurakpa matamdadi Tombi mangolgi ukhok tenadu nga tharega makut anidu kududa punduna yengkhiba mafam amadagi mifam hongba yada leirami. Nupi tabro nangbo? Tombi masado ikang khangbagumna sat laithoraktuna. Ha kanano? Ihe aini ne nangbo? Tombi tapna hawgatuna. Nupa nangoire. Aidi khangbu khangluri. Odo nangbu kaidoragi. Kaisu tawdeda. Thoiba magi nupigi maung ase haifeti chingnabada fawi adubu kaisu tawde hairabanina mahaksu amuk makha tarudri. Asamna matai manaw anido magi mathau tawna leiri. Adubu Tombigi wakhaldadi sangsar amada leibaga chap manarami. Madugi matung pungja khara haukhiduna numisu taraklami. Tombido numi hek takibaga Mapuroibada tapna haijai. Nupa numisi taba naidrabadi fagadabani. Numi tarakpase ayamna kiba phawi. Nubi nonganba amadi numi taba haibase mahausani. Karigumba numise taba naidrabadi atiyada thokliba thaza mahakse leiramdabasu yai. Adunabune abam angan sinaba haidana nong amukga numit amukta tawribanine nangba. Adubudi chumi nupa. Ajuda ise ngarangdagi sase kainoma tawkhre. Tawramlani ay khangi. Natomta leibagi haunabi. Wakal piksenbado tawramgani banang. Nupa wakal piksenbagi nati. Asengba khonjalde aina taribado. Pharese hauside ay lakledana. Kanana kaidawjarumnigi. Matai manaw anido wari sana-sanaduna chaksu thonglaga charami. Mathangi numitti Tombido nganta hawgatuna ingkholda thoraklami. Mana ingkholda thorakpa matamda ingkholgi batai oirapna phamjillaba I matum ama taduna leirami. Tombi I matum adu ubada mana lepliba nak yeta kari leibagi haina yenglaklami. Adubo karibata di leiramdi. Tombi imungda amuk sangduna Mapuroibaga loinana thoraklami. Thoibana kadaidanu Nupa sidani. Wado haiduna hauzik mana ukiba mafam aduda makutuna tinduna taklami. Adubo mana hauzik ukiba I matum adude leiramdri. Tombi yam nangak na hai. Kaino? Hauzik sida lehobani. Asyarise. Nang kaino matawri. Lao. Imong disanglasi. Tombi matung hanahan yengduda imong da sangkirami. Ngihaki matung nungtilgi matam su oiraklami. Nungtilgi matam oiraklabada Tombido. Makoygi mamang oirapna leiriba Saba Loidriba yum adugi manakta leptuna yum ado Saba loisindribase karigino haina yenglami. Tanja aduda Mapuroibana kaurai. Haima, kaino aduda amuk leptuna yenglidubo. Tombi so taraduna. Kaisu tawdeda. Moigi yumse Saba loidringaida loina tekidawri. Adugi sumpamudana yenglambani. Thoibasu wa haina lakli aduga noklaga. Migi yumse nangna pamubiribanine. Asengbagi nupa yumse pamudro. Asigi yumse Sabada pesa sum yam changlangani aduga loisu loisindi. Nupi nangse handakti wakhal ama tawri. Adugi sarukne hangamse hekchelula khari yontoklusi. Asumna matai manaw anido yamna nungshinana amana haiba wa amana tanaduna nungaina leirami. Numidangi matamdo oirakli. Tombina khwaidagi talibasi numidangi matamsini. Aduga mahak Mapuroibagi manaktagi khongpham ama hendoklamdi. Mikup kharagi matung matai manaw anido numidangi chak toklaba matung tumma changkhri. Ngihaki matung thoibadi tumthakhirami. Aduga Tombidi Tombagi mahuta wakhal khanduna leirami. Tombi matomta haijai. Moisaise kaigino. Yum ningthi nungaina tadrisibo. Aisi sumtansilaida. Wakhaldo khanduna leiringai mapa lom thangba yana kharomda karino khangdaba ama dungdung chen khirami.
Madu tabada Tombi Kalamba wakalka the pungchai hek saiba makai Pamungdagi Longna Haugalai Adugami Hulado Dangdang Junglak Lami Tombi Mapure Bahaudoke Haina Kali Makoto Haifetin Tokbaga Kang Haudana Tombigi Pamang Aduda Karinoma Pop Launa Tarik Lami Madudagi Tombido Pakat Boy Kayboy Kanglaw Laurai Tombina Laurak Paduda Thoibaso Puk Hagolak to the high Lupi Katoragin and Ba Tombi Wadi Haide Kankal Ado Sat Haidok to the Yangi Adobo Moidele Bahaudong Amubido Meow Meow Konglaga Jen Kidami Thoibana Oh, a Sigiro, Nang Lauri to Ba Tombi do Tapna Nopa, I could see the later Siba. I Sasi Pata Bakali Nangi Haunobido, Abo Horuk Labranubi Sing Bagininupa Moisto I say, Yam Tamni, Aduna Yam Kizi Hoisi, Tumnabatorisi. Hayang no ngalagane khanarasimadu asamna thoibana magi nupi butum thananaba yamna kana honajarami adubu tombidi tumthaba sungya yadri numitugi ahingda tombi tumba yartapodagi ising khara thaklaga tumba thimlage khalladuna mahak sakhumda ising thakpa changlami tombi masado kibadi phauribani adubu mahakna sakhumda changlakpa matamda moige sakhumdagi mi ama thokibagi maningda Maingal duda mami sami uhaudami Tombido yamna pakatna bapuroi bagi manakta amuk changsilaklami aduga tapna hiptharega madom haizai Oh saise karigumba khradi leiri Asamna numitumasu haukhirami adugi matung matam khra leiraga thoibado mana lehoriba inkhol adugi mapudo unarami thoibana hangi tada aikoina tada dagi lahoriba inkhol se ai amuk yongthoksargi Ado tadana mi amukta thibirakira Inkhol maput chawbana Ibunga hauzi makidi mi leigadaba mande Noibu kaidawba yauragine Thoiba tapna Tada noina naunupido handakse nahan kaiga yamna manadre Masada ki thikkirum tawduna ta leiri Ise adugi oirabadi karimata khallunuse Hayo khara leiraga dine Nakhoina leiriba mafamdo Miki gakta ngairadabani ko Aduda tada Mana chatlasi haiduna Aine imungduda leifamga khangdrabani Mabu kari khuthi banang nuraga bazanone Chawbana hangliba maram leibagini Thoibaso magi nupina Mangonda tamba wari khuding Chawbagi mafamda tamlammi Ibunga Adugi mafamdo Tada hoine leiringaidadi karisu tawkhidi Ado haujipu kadaidagi tamnabano wakhalna oirambasu yaida hoidada adumna tawrambasu yai aduga thoibana makhoigi mamang thangbada leiriba yum adugi maramdasu chawbada hanglami matam aduda sawbana madugi maramda masu thoidokna khangdi lamdo magi sunati haidiba yum adugi yamna kuiraba mapu pandraba yum amani hainasu phongdoklami Thoibado hanadi karimata khalamdi adubo hauzik sawbana hairakliba wahai isidadi magi thamoi di chingnaba phauраklami mapu pandaba yumbo leiba haunabra haina maram chadana yum ama saramlaga loishinana thanamba haibasi araiba amadi oiraroi tasengni yum ase saba loishilaroi haidana loisinana thambani haibadi aduma khanglang khalami maramdi yumado saba loishinana ba mapot machai singado loina sunalai aduga Matam kuyak labanina natay saba pudi laitri, sisinabada nungaidaroi. Aduk sel changna saba hauram laba yum ado, hekta loishin lamdribase, maram laifam thoi. Asamna thoiba mafam adudagi, mayum tamna laknami. Yaki matung thoiba mayum yaudagli. Tombi na magi nupa lakpada ubada. Nupa, tasawado tengnarak labra. Tengnare. Ado, mana karini harakeba. Kaisu haraktida. Matam khara sumlai ko masu mi thirake hayoi ada matam khara ima hoigi manakta leirase khara chilasu chinane ai mafam sida leibase kya hainadreba hoise kainu tanarasibani madogi matu lepal laita chatiba pungjanadi tapna chatkiduna numidang su tareklami nahan khaide matai manau anido mapanda ngehakta oirabaso phamduna wari wataiga sanabani adubo handak numit Kharasidi mapanda kaya thokdri sak tokpaga kolik loi shilamlaga nganta tumlammi
ngasisu thoibaga tombigado chak toklaba matung ngihak leiramlaga tumba changlaklammi. Tombido ngaside phamongda hek changkhibaga ikan kanadana nungaina tumthakhirami. Aduga thoibusu ngihak tumtharuraba matung mikap thoraklami. Thoiba masado haifek ya oduda amuk chuplami. Mahak mamiti pangba natti. Thoiba mamit pangdani yawalabasu magi masada karigumba samil amadi faglami. Madudi magi phamangda mi ama leibagi maongda tawrami. Thoiba masado yawan baloiraga mangonda fangliba samil aduna maram oiraga mamit adu tapna pangli. Haibaga tawbaga magi hek phamangdagi nupi ama thokhibagi maongda mahakna ukhirami. Thoiba magi nupi oiraboi khaladuna kawi. Kadaidano nangna chatlidubo? Mapuroibana adumna khonjal thokna hairakpaduda tombido mikap thorei aduga hai. Nupa kidorege nangna haidubo? Thoiba puk haugatlaga. Nangdi tumliboire. Aidi haujikta mikap tholakpada ngairi. Ado kainoba nangna kadai chatlino hangidubo? Haujiktane kasidagi mi ama thokhigum tawba. Aduda aidi nang oiraboi khaluri. Mapuroibagi wahai adu tabla tombidi masado soilaw. Madi hanadagi adumak thengnaduna laklabanina masado khangki kiba fauраklami. Nupi haisu haigumdana ipani mafamsida kuina leirugumse. Mafamse karigumba kharadi leiri. Tombi mapuroibada yingduna. Aduni nupa aina haijabado. Adumna matai manau anido wari sanaringaida tombi khoigi chakhumdabi amana sak thongbagi maongda koliksing ado makol haifet thoraklami. Asumna numitugi ahingado hana tawramdaba maong matau kaya ama uba phanglami. Tombiga thoibaga matai manau ani ado nonganba gaibada yamna wajakhirami. Ahingi matam ajuda yena khalukha amadi yumthakna jingbado mina dungdung launa senbagi makolna pungni nilkhri. Makhoi anido sum phamungda famlaga leirambadagi tariba makol ado taba ngamlaktrabadagi tombina Kanado mapanda chatlibadubo? Kanano haibane? Wahai adugi hek thangnaba mikupta makhoina tumliba ka adugi thong ado matomta grong launa hekta thingjinjaki. Matai manau ani ado khangleduna phukphuk haugatlaga makhada kumthaduna hanglai. Kanano haibane? Thoibasu sauna. Kanano? Athengba sida aikhoida kihelibase kanano? Ha, dhakpu kanano? Adubu kanamta kumlakti. Nupa, kanano yangnusi? Matai manau anido mapanda thoraklami. Adubu kanamta di leiba uramdi. Matai manau anido imunglumda amuk yamna kina sanglakpadagi tawringai tanja aduda. Makhoigi sumang adomda nupi ama mami sami oina leptuna leibado hek uduri. Tombi masado tu chungkhiba khanghode aduga mapuroibagi makutta chetna paisalaga yamna pakhana hai. Nupa, tu asida lepisi kanano? Thoibasu yenglami adubu thoibanadi uramdi. Thoiba magi nupibu imungda pusilage khanna tawringai matam aduda nupi amagi khonjalna kablakpagi makhol ado taraklami. Tam adu yorubada matai manau ani ado ingangakna mamai ado sasat laithorakpa matam adudadi makhoina kapagi khonjal ama tariba ado Saba Loidriba yum adugi manungdagi oiramkhi. Thoibi tapna nupi subu kana horabasano? Khangde kanano haiba? Thoiba magi nupibu makut samduna yum adugi manakta changsinduna haifet kowduna hangi. Kanado? Aduda leiridubu kanado? Tombi masado ipapakana. Nupa, lau, iyamna satlasi. Asamna matai manau anido yumlomda amuk halaklami adubu. Makhoi ahing ado tumthaba yadri. Madugi nongalaga matai manau anido wari sanaduna leiringai tanja aduda khara ahal oiraba nupa ama makhoigi thongalda changlaklambi. Thoibana asina kana orabasano? Hainari gai nupa adusu yausilaktuna hairei. Ibungo aibu ising huya amata thakhige haibabu yajagadra? Tombi harau harauna khura karigi yaroidorino sidang hekta kakhatpiro aduga phamiramo ai isingdo lokthokcharukhigi. Ahla do kakhalaktu na fammi. Thoibana ado khurabu kadai da sapirubano? Ibunga aise asomda mi gi lai khurumba ama chatlubani.
Aduda lamsang lakpasidane waman khradana ising khuya amta thakpage haiduna soi sidane noigi imung senatana ising thakpa yaba khudong saba amta leite do aduda changlakpani tombisu ising puduna thoraklami aduga tapna piduna hai khura ising haibado sida lejari ahal adusu ising ado loduna thai thoiba makhata na hangi adu khura se mai boy bro mari ibungo ado khura chatlagi ado khura wafam anta haizage ba hayo khura sidagi yumse saba loishin kidribasibo kari madam leibage ibunga masigi wari yamna lei ado noma khura gi yumda lao ngasigi di khura chatkrage asalna ahal aduga magi mafam leifamdo mayak sengna taklamlaba matungda hankhirami numitugi numidangi matam ado matai manawdo tamnabagi makhulna tumba kibadagi tumdri ahingdo suktum tumdana dongan khrabada tombina mapuroibada ngarangi amaibadugi manakti chetlaga kaubiruruso haina hairami thoiba somagi nupigi wado yaraduna amaibado kauba chetpagi thoraklami tombi tapna adunupa khara khonglei thuna hanbirauko thoibasu hoi hairamlaga chatkhirami thoibane hek thokibaga tombi imungda changkhirami tombine imungda hek changlakpaga moigi sakhumda thamba kolik singado lehmaida takhibagi makol ama taraklami tombi sakhumda hobe changsindoni yenglami adubo kolik singaduri machi lenglamdi tombi matomda sum khalurega kiba phaurakpadagi mapanda chenthurage haina tawrakpada khanghaudada magi hek mamangda haudong amubido fanchung tharaktuna mabit mana punglang hek langba makhai tombida onsindona khonglaklammi madubada tombi thoine hek akiba phaurakli aduna haudong ado fat yengnamlaga kana chenthorei mapan yauraknabada tombi imungda leibang kibadagi thongalda thoktuna mapuroiba halakpa ngairage khalladuna mahak thongalomda amuk chenthorikli mahakna chenthorikliba ado Saba Loidriba yum adogi yena kha phauragani adubo khangkhaudana tombido yum adogi manungda oina chensin khirami tombide mahakni chensiliba ado yum adudani haiba khangdri madi thongalomda chenthuraklini haina chelibani tombigi wakal da thongal yore khana sort ado sthangna amuktang hontoreklaga akoibado yenglakpa matamdadi matam pumnamakta mahakna kina yengkhiba amanba yum adugi marumda oirami tombido khanghauda matomta kanna hekta lawi adubo mahakna lauribado kanana sutabi khidri aduga somdara thoibado amaibadugi manak yauraduna amaibaduga punna lakminarami amaiba aduna ibunga noina leiriba maphamdo ngasidagina chahi kharagi mamangda mi kharadi adumak tarami adubo nakhoigi hek mamangda leiriba saba loisindriba amanba yum adugi mapududi sel adugi matik pairami adunane hanna maphamduda leiramba miyoising adudi yum phawba cherangnane khallaga leinarami haibadi aduki matik waranami aduga nongmadi saba loisindana thamlamba yum adubu madugi machanupido kari maram leibagino khangde yum sabagi chana thaknanaba pibani hainane moina hana leiramba yum adudagine thokraga adi moigi saba loidriba yumduda changlaga thauri yanduna siramki adudagi mafam ado kanamta changna khidrabani yamna su tamnai haina taki matamdudadi aisu amaiba tamba haurakpada ngairibani thoina khanjeludri thoina su thijeludri adunina aina lambidaga noigi yumse urakpasida yamna ngakna changsilaktunani yenglamlibado mina leiba ngamnadadana hundoklamlaga chenkraba mafamsida noina taina naunane amuk yumsida leiramlibasida asamna ngai hakki matung amaiba aduga thoibaga aniado yumdo yauruklami thoiba magi nupiba kauraduna tabro nupi mapanda thoro khurala e adubu tombidi mana madinare khidri thoiba amukasu kaurami adubu tombidi khumlakti matam aduda thoiba nusa thina haijei osinu bise kada de khazano amaiba ahal aduna ngai khoibungo khurana sigi thausidane solagi aduga nangi dupido kadai lege haibadu yengsi asi haiduna amaibaduna thau ahingba aduda wahi khara solaba matong yenglami
Matam aduda amaibadagi masada karigumba khara phaurakpadagi ushinduna leiramba mamit ado sat panglaga haidaklami. Ibunga ibemado asigi yumsigi manungda leiri. Adudi khura kamdosige. Ibunga khuraga loinena sangsi. Asamna taunarigai numittu so tasalaklami. Numidang tarakpagi numit khakha leitharekpa matam aduda amaibaga thoibagado Saba Loidriba yum adugi mamangda leplaga tombibu kaurami. Matam aduda tombido yum adugi manungdagi masamanagado thadoklaga phibamdi ikai kaidana thoraklami. Thoiba changsilnge tawi amaibaduna khami. Ngai khoibugo. Tombi wahyamata haida amaibaduda mamito khani yenglaga makut khudombi ado thillaga satkro haibagumna tawraklami. Amaiba aduso adam babtai adun hai. Ibema nang khurabu masak khangdrabro. Thoiba sutapna. Nupi kaino nangna tawridubo. Ibugo thoiba nang khuragi naktalaw. Wahaido tabada tombido mapuroibagi manakta khangchang sangsilaklami. Amaibadudi hanadagi wari khanglaga leirabanina masado sajen tawduna lakpana maram oiraga thoibabu laktana magi manakta jingsilaklami. Tombido kapsinaduna mapuroibabu magi manakta lako haina haidami. Thoibasu magi nupina kaplaga hairakpa wahadu tabada nungaitabagi amaibadugi manaktagi chatkige dawi. Matam aduda amaiba aduna tombigi masada ising marik khra chaisilakami. Ising marik khra duna tombigi masada hek changkibaga tombido angakpa saktam amada onthoraktuna mapuroibada hai. Nangda thawaido hingba pamlabadi mafam asidagi chakro. Amaiba aduna khomi. He asiba thawai. Asiba asangbagane tona tina duna leiba yadi. Nang sulairam lenda tinpro. Aduga nangna sadong liba mahakpusu miram lenda thambiram. Matam aduda tombido khakna noklaga hai. He amaiba nangi wa aina tagadaba nati. Wado haidana tombido kapli tawna makha taraklami. Namituda aina kayang waki. Nakoy khangbra? Nangi karamba matamgi wari no aikoy khangdi. Tombi milu anida pirang ihawna wari liraklami. Tombi ge haksang da changliba thawai ado leisna kaubi leisabi amaki thawai ni. Leisna na makhurana yuglakpani aduna thoibana lam leihawriba maput chawbagi machanupa thaubaga leisnaga mari leinarami. Adubu thawbagi mapana leisna se pupang suri. Mama mapa leite lamja sara machani haiduna yaramde. Aduna thawbanaso mapagi aningba apambado khangladuna leisnabu nungshirabaso lapthoklage haina khalami. Leisnanadi thawbabu yamna nungsijaki. Adubu somdadi thawbado leisnadagi kamdawna lapthoksige khallaga leibanina leisnana thengnadanaba yamna kana hotnazaki. Aduga thawbagi mapat chawbaso imung manung yamna nungai yaifana leibanina hoina thoibada yonthoklamba ingkhol asida machanupa piba ahum pukpanina piba amadi yum saduna thamkige khanjaki. Aduna makoisu mafam aduda yum ama sanabagidamak thorang tawraklami. Hairiba matam asidadi leisnagi makhuragi haujik leiriba Saba loishindaba yum ase Saba haukrabani. Adubu nongmadi leisnado makhuragi yum Saba lakpa mising adugi chana thaknanaba thinba laklami. Mahakna lakpa matamdadi yum Saba mi kanaso laklamdi. Numitugi oina leisnagi maraibak thiba numit oina tamkhibani. Leisna so yum adudagi halage khana thorakpada thawbasu mafam aduda yum ama Sabagi thawrang tawribanina masu yengsinba laami. Aduna makoi anido thengnarami. Leisnanadi hanagi matawgom ichamsam thawbabu kawjaki aduga thawbanadi leisnabu harau tawbidri. Thawbagi mataw uraga leisnana. Ta thawba kidawragi nangba? Kasu dawdi. Adu noigi yumse Saba kyam loishilage. Khangdi. Thawbado hoi pai hairamdana. Leisna hoigi sariba yum ado yengba changlami. Leisna so thawbagi matung inaraklami yum adugi manung yoraga thawbana leisna maga kainaraje haina hairaklami.
Matamduda Lesnado Kaplaga, Thobaga Kainaba Ngamloi Haina Haizaki Adobo, Thobana Lesnagi Wa Ado Tabida Chatkige, Haina, Makongdo Tangba Horeba Matam Aduda, Lesnajan Chingsilak to Thobagi Makoto Paidana Yalami. Thobayam Sauna Lesnabo, Laktani in Toknaga, Tokirami. Adobo Lesnanadi Yum Aduke Manunda, Paiduna Loidriba, Seki Machin Aduda, Mako Ado Yairaga, Takirami. Aduna Lesnado Konjal Hauna Laudi. Thobasu, Lesnagi Konjala Tabada Pakatuna Matung Halaga Yinglakbada, Lesnado check the Yasilagata than Ladamli. Thoba Chinsinto the Lesnabo, Kunkatuna Hanjan Kaurami. Thobasuyam the Nungai tree Aduna, Lesnabo Kanbanga Bringing Haiduna, Tanglaga Puga the Bagita ringi. Mikup Adu the Thobagi Mapado, Saubado, Mioy Ahunga Loinana Lagami. Mapagi Konjal Tabada. Thoba, Mana Lady Mapam Adudaki sent Huratuna, Kudong Sadabado Hajirami. Matam Adudat Hobagi, Mapana Lace Nabo, Hospital the Pukatlagi, Nang Yum the Hallo, Mina Nang Yauba Urak Krabadi, Wato Oirakani Haiduna, Thobado, Temlaga, Mayum the Hallang Kirami. Thoba Hekchat Kibaga THOIBI Mapa Aduna Lace Nabo, Magalak Minaribam Yosing Adu the Hatlo Haina Ingit Pirami, Adobo. Les Nadi, Makokto, Makutna Pairaga. Thobabu Hanjan Kauzaki. Adubu Minung Silatana, Laisnabu Hingna, Mangakta, Kongoi Tujinduna, Nakandagi, Hekta Thori Ado, Kangsing Timta Kirami. Aduga Laisnaso, Makong Ado Pidrin Kauduna Mapam Aduda, Aribo Oiki. Aduga Matonda Thori Yalaga Sizaba Manana Bagima Onda, Tabiramki, Asam na Wari Ado, Hiraki. Amayba Adona, Adoibima. Nangna laman kongi khaliba miduda nangna laman khomo moidi kari sumara leibanate adunane thadobikro matamaduda lesnage thawai changlibi tombido yamna sauna hairami amaiba makoi hatlabadi mafam asida lesna ai lei haibase makoina khangadori bani aduna mafam asida mishimina ama thokju phauba makoi la arai aduna aigi angamba upai yengsabani ibema Nang ay butazo, nang nalaman kung mapamliba makoido, numit mangani gi manongda, ay na sinagani, nang matay manaw ani sida di kanbiyo. Asom na amay ba doon na, taza pa piraklaba aduda tombigi, haksang da changlamba lesnagi tawa edo paito kirami. Lesnagi taway paito kiraba matong tombi, laymayda dudha kirami. Asom na matay manaw anido, amay ba aduna lighten kaya sukrum labani. Lai Kurum Laba Loidriga, Matay Manaw Anido, Numit Humnegi, Manongda, Mapam Adudagi Sat Kirami. Aduga Haina Kibagi Matung ina Amayba Adunas, Silaga, Taubagi Mapa Majabo, Saba Loidriba, Amanba Yum Aduda Puraklami, Aduga Lesnaso, Toraktuna, Mapa Masado Hato Kirami. Lesna Konjal Tokna, Noklaga, Biroina Bawahida Haidami. Kangra, Noyaibu Kislatana. Kan kibagi bahaydo Ngasidi na kwesta mapamasida ay nalaman kumliba. Amay ba ado na tapna? Ado ibima nang so haujik ti layram lenda tenkro. Miga layga to na tinabayadi. Laisna amay ba dugi yathang ado indo na. Mikop ado na mangkirami ado ga amay ba ado na. Laison tinson kaya amataw do na sabaloisin kidraba. Amanba yumado may tado kirami ado ga maso yumdahan ki. Matang asida wari ase loizari. Wari ase pathokshaba matamda soikiba lankiba yaurabasu mayamna ngakpiyo haina haizari.